bafethu, Orlando Pirates announced signing a striker from Cameroon, Souaibou Marou okanye Marou sova ngayo umjida. Sifumene information ngale out plus ne-stats zayo and i-profile yayo le player igreen ngathi i-Pirates ngathole i-player apha. But before siqhubeke, ngicela amajida aqalayo udibana nale content nale channel, ngicela nicofe usubscribe bafethu. I-videos bona ziza everyday, videos i-grand, sincokola grand apha nje. Ucofe usubscribe uzofumana iivideo ezininzi ezi-grand ezincokolayo nje. Pirates striker sifikileyo sisuka eCameroon, mna 22, age grand, umjida umde, so nayo nelaweni physique grand, so surely ustrong phina bemde nobamde. 22 age grand, apha suka khona zi-2 iiteam esizibonayo apha history yakhe umjida. Oqala like development ekuthiwa i-own youth Cameroon, gqiba wajoyina ilawe Giants zakhona i-Cotton Sport. I'm sure noba niyalazi lo gama. I-Cotton Sport enye ye-Giants zaseCameroon alongside i-Cotton Sport, and then one kamla team i-Abul kamla team zaseCameroon inkulu nayo. I think inkulu more than i-Cotton Sport. Lizozo ligama la team. So umjida i-stats ezikhoyo apha zi-stats aziveli i-stats ze-league yaseCameroon, but i-stats ezivelayo zi-stats ezivela kwi-Champions League. Bedlalile phana i-Cotton Sport kwi-Champions League this season. Zi-grand stats out ibidlale 4 games and then scored 3 goals. And then I was surprised by umjida ke ngo-November wabizwa i-squad seCameroon while the World Cup. So besiphaka squad umjida khange athole chance ba ngadlala grand pha, but bepha thole experience, thole exposure. So the World Cup nje must-thetha nje lapha ke-Pirates. Can we expect quality? Profile on paper ibonakala ngathi player i-grand lena, but PSL is a different kind of league. Yabo i-PSL idlala like a high level, defenders zakhona zi-fast and technical. So sambona na ayo guarantee nini, ayo shop ba ulawe uMaru ba uzoyimeka PSL. Nangona profile yakhe i-grand, but doesn't mean uzoyimeka PSL. So uzofuneka aziprove ke ngoba funeka be-tested. Otherwise on paper profile yakhe i-grand, Pirates ngathole i-player pha and bayi-play Souaibou like good business. Well done. Pirates ayidlali ngoku ehleki mina i-business this season. Masimbone maybe umjida uzowenza i-debut yakhe this weekend at home xa i-Pirates i-hosta i-Stellenbosch Orlando. Akho sure, but yazi work permit zalapha South Africa thatha ixesha xa home affairs, so work permit ithatha isikhathi apha, but sawubona. Otherwise bafethu inkosi ngobukela le video, and then if uyaqala udibana nale content uyithanda, content iyaza ayipheli, cela nje ucofe usubscribe. Otherwise siphinde nibuye nge-Pirates xa senza i-line up prediction for iStellenbosch umgqibelo plus ne-score prediction ngoba sakwenzeka ntoni phaa kula match. Ngosi majida mas-enjoy ni-disc.